Já, svo ætlum ég að tala bara mjög stutt villur í Python eða það sem heitir frávik. Exception, svona, konceptið um exception er það að það gefur til kynna eitthvað svona exceptional behavior, eitthvað sem á ekki að gerast. En það með svona tíu og tíma hefur þetta orðið meira bara svona eins og ein önnur leið til þess að láta sett ein önnur leið fyrir control flow. Þar að segja við keyrum eitthvað í gang og þú veist það sést keyrum eitthvað fall í gang kannski og það kallar eitthvað undirföll og svoleiðis og svo verður eitthvað villa neðst í stakknum og hún bara labbar upp callstakkinn til kannast við þessa hegðun þangað til að einhver grípur hana. Þannig að þetta meira svona bara frávik sem að við búumst við. Svona frávik eru meira notuð í Python heldur en í flestum öðrum málum og þau eru meira bara svona kannski hluti af málum. Þetta er hluti af, svona, já, eins og ég segi, part of normal program flow. Það er kannski bara eðlilegt að hlutinir gerist. Eins og við sáum til dæmis með hana stop iteration. Þeir byggum til iterator af til dæmis tómalistanum. Og við segjum next hit, þá segjum stopp iteration að þeirn er búin. Það kastar villu. Og það er alltaf leið, við bara grípum villuna og vitum að listin er búin. Já, eina sem öðru sem villur í Python er að þeir nota hérna önnur keyword til þess að raise exception. Það er ekki throw í Python, heldur raise. Þannig ég get sagt hérna raise exception. Það segir hann að villu það verið kasta. Og já, villur verða erfa frá base exception. Þannig ég get ekki sagt eins og í Simple Plus, ég get ekki reisa bara einhverju tölu eitthvað þótt sem villur. Það virkar ekki. Það er þetta Simple Plus sem vildi eina máli sem ég veit um sem að lifi bara að reisa hverju sem er. Eða kasta hverju sem er. Já, hér sem setti dæmið það, hvernig við myndum kasta villu ef við vorum að útbúa fall sem var að deila tölu A með tölu B og við tekum við á því hvort að B sé 0 og þá köstum við villuna að við getum ekki deilt neitt 0, annars skilum við bara að deilt með B. Þetta er bara eitthvað sem að þið þekki. Já, hitt sem er öðru sig er að það er ekki catch í Python heldur except. Þannig að við segjum try eitthvað og svo accept og ég veit að int kastar value error ef að hérna, ef að text ekki breyti ykkur íntingar, þá gerum við eitthvað. Þannig að þetta er bara eðlilegt programflow. Þú veist, við erum kannski taka inputi frá notanda og við erum reyna að breyta í int og við vitum að það verður value illa ef að hérna það tekst ekki breyta eintingar, þá bara grípum við hana og gerum aðra ástæðanir. Við getum, þú veist, annarkvort þrýta þá gildi sem 0 eða þetta er eitthvað gildi sem skiptir ekki máli eða make a sense að hafa eitthvað default gildi eða bara skila einhverju villið til nóndan, bara þú veist kemni. Það er hægt að grípa villur á mismunandi hátt, þess að við getum gripið ákveðna tegundur villum. Þetta er alltaf góð regla. Að grípa alltaf þær villu sem við viljið, ekki bara hafa eitthvað svona. Af því að oft grípur þetta einhverja svona, og veist, það er alveg bannað að hafa eitthvað svona, sko. Try eitthvað. Accept. Svo seti bara hérna pass. Þetta er bannað. Þetta grípur allar villunar ekki. Og þið vitið ekkert hvað er að forritinu ykkur. Já, þannig að þið getið gripið ákveðnum villu, þið getið fengið villu objektið, ef viljið, þá segið hérna as e, eða as eitthvað bara, eitthvað nafn, eitthvað breytunafn. Þið getið bara gripið villuna án þess að byggja um breytunum, ef þið bara vitið eins og til dæmis áðan þegar ég
bara taka valjörur, ég þarf ekkert villuna, ég veit alveg af hverju valjörunum var kastað, þannig að ég þarf ekkert að skoða það, þá breytu. En eða er kannski eitthvað villu object sem að inni heldur eitthvað error kóða eða eitthvað, til dæmis ef við erum að gera HTTP request og villa verður, þá viljum við kannski fá að vita, veist, var það 500 villa sem að koma upp, eða var það 400 villa, eða svo framvegis. Þannig að það kannski error object inni heldur kannski eitthvað auka gögn sem við viljum fá. En svo getum við verið með, sem sagt, hérna getum við höndlað ákveðnar errora og svo getum við verið með hérna accept close í eða sem sagt, svona catch all, eins og það heitir. Python býði líka upp á else block fyrir try, ég var aldrei notað það, en ef að þið finnið ykkur not fyrir það, það bara fín. Það sem sagt, þessi blokk bara keyrð ef að engri villu var kastað. Það, þú veist, þegar við getum gert þennan kóð áðan hérna Nei, ekki þennan kóð, hérna hér. Ég getum sagt try, eitthvað accept og annars hefur ég getum sagt else hérna og þá ger ég eitthvað annað. Og svo finally, kannastu við finally? Er ekki farið eitthvað í það í web, þeir sem eru með Það er kannski ekki allir búin með verðfólk. Það er alltaf lagi. Finally, blokk sem er alltaf kyrr. Sama hvort að villu að kasta, sama hvort að hefur sé búið að returna úr fallinu eða ekki, finally bara alltaf kyrr. Og þetta er ástæðan fyrir þessu, þetta er til í miklu fleiri málum. Ástæðan fyrir þessu segjum að við séum með opna gagnagrunnstengingu eða eitthvað svona rísal sem að eigum ekki mikið af eða eitthvað, þú veist, eitthvað sem opið handle og skrá sem verður að loka, þá getum við alltaf sagt bara finally lokaðu skráni. Sama gerist, sama hvort þú varst að returna venjulötu fallinu, sama hvort að einhver villa var að koma upp eða eitthvað, skiptir einhver mann. Og finally má nota án þess að vera með accept klausur. Þannig við getum, þetta, ef það kemur upp villa, þá keyrir hann finally fyrst og svo reisar hann villinni. Þannig að finally á alltaf að vera keyrt. Við getum bara sýnt ykkur dæmið þetta. Grófum þetta. Prófum til fallina def fun, segjum hérna try a 3 delt við 0, accept, ok, ég ætla að segja hérna bara finally, print, Ok, svo núna við kallað fun og sjáum við að það er fyrst prentað út hérna, I'm returning og svo er vist villunni kastað. Þannig að finally blokkir eru yfirleitt notaðir í það. Já, og svo hérna, zero division error, já. Hér er villan handluð, þannig að núna sem sagt bara eðlilegt flæði, nú er engin villu kast, nú kallar falli sjálf, kasta falli sjálft ekki niður villu, hún er gripin hérna og þá keyrist þetta bara í fyrir röðu sem þetta er. En jafnvel þó ég return út úr fallinu hérna, það er alltaf kallað á finally, áður en að returna. Finally, alltaf keyrt.